Къе, 19 лагьай августдиз, муниципальный райондин жавабдар къуллугъчийрин са десте, кьиле райондин тешкилатдин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, Халкьдин Собраниедин депутат, академик Гьамидуллагь Исмаилович Мегьамедов, райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Лацис Абидинович Оруджев райондин са шумуд школада хьана. ЧӀехи къуллугъчийрин виле акьадай хьтин дестедин макьсад цӀийи кӀелунин йисаз райондин школайрин гьазурвилер ахтармишун тир. Чпин сифте кам абуру райондин центрада алай Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школадилай къачуна. Ина дибдай капитальный ремонтар кьиле физва. Чаз ихьтин тӀвар авачтӀани, начиная его, школа, ам ийиз кӀанзава, са этаж, полностью капитальный ремонт ийиз кӀанзава. Товарищна мишарайди я, спортзал порядок авурди я, ичкаярни ийизва, вири агакьзавач, маса школа дердияр ава. Ну, са поэтапно ийиз. ЦӀи чна кьвед лагьай этаж михьиз хьанвани? Михьиз жезва ман. Исятда ракӀарар мишарзава, цлар, потолокар, ичкаяр. Вири, вири, ну, капитально ийиз. Ахпа чун им гьала отопление месэлаяр, что его шош ийиз кӀанзава. Футбольный мини-поле. Вот, чун сари килигин. Ахпа образованиедин рекьяй, ама, баскетбольный, волейбольный амани, закрытый амани. Амани абуруз кьабулмир лагьайди, вучиз лагьайтӀа эцигнава, дуьз хьанвач чил, гьавиляй чкӀа куьтягьна кӀанда чун ставка его. Ну, и кӀвалахар, и бахчи. Это отлично, это отлично. Ребята, благодарны, Жуваз приятно, учила, вот это патарихъ хтила. Гьабур икӀ са клочок къекъвезва. Оннера вакӀизва. Ихьтин чилин, что это, это благодать. ОтӀани мини-поле, мини-поле отӀани гье. Ахпа има баскетбольный им кьабул. Не, я ещё не принимал. Гьабур чна кагъаз кхьида. Просто кхьида, подводы по всем нормам, там, и чил хуьнивани квез молодец. А гьим вуч я, ини къени, масала, кӀвале. Гуьгъуьнлай къуллугъчийрин десте Алидхуьруьн школада хьана. Школадин директор Мамед Велиева абур тамамарнавай кӀвалахрихъ, классрин кӀвалерихъ ва школадин майданрихъ галаз танишарна. Замечать авурди я Нариман Шамсудиновичаз, ада внешний вид дегишарна. Забор хьанач. Ая, абур заборар и абур внешний вид, фасад. А? Облицовка. Хорошо, ахпа чна шуб авуна. Авуна чна зегьмет чӀугуна, авуна михьиз. Ну, иник ава, Ганал Смаилович, ну, ихьтин, кьве школа по сейсмоустойчивости кутуна программадик. Эгер а программади, федеральный программади чӀуру кӀвалахайтӀа, и школа, Алкьвадрин школа, ибур амуна, чагайниз ихьтин аваз хьайитӀани пул харжзавач, вучиз лагьайтӀа ибур чукӀурна кӀанзава. ГьакӀни по сейсмоустойчивости кьве школа. НАТ ахкана документар. Ахкана? Яни Аллагьди гана вири кӀвалахар дуьз хьайитӀа, Ганал Смаилович, гьукуматдин кӀвалахарни. Алкьвадрал инал цӀийи школар жеда. Хорошо. Но это давно заслуживает. Это центр всё-таки районный, да? И народ здесь много, сколько сейчас их? 189. Большая школа, там, да. Раз мы там такое образцовое делаем, здесь тоже надо. Количество растёт. Да, растёт, растёт, рост, да, наметился рост. Поэтому, серьёзный рост. Ну, они, я несколько раз бываю, поддерживают. Вот это мне нравится. Ну, и кӀвалах кьван авурай, ну, чӀехи капитальный, кардинальный. Это не да. Обязательно. Ибур молодец. Ине чна чи генерал вири аккуратно, вири комиссары, вири Куьмек хьанвач? Куьмек хьанвач? ГьикӀ, ограждение не будет. Ограждение, куь чӀехи пата, значит, ограждение патахъай, маса патахъай. Мад вуч куьмек хьанва? Краскаяр ябур ганвач? Исятда ва шофер ахтарди, къачун краскаяр авачир. Квез ганвани краскаяр? Краскаяр ганва, куда Абдул Мурад пул чаз ганва, гьада дагдари краскаяр тир, муькуь тир, лазим тир, вири шей тир. Чна чи экономить авуна шазонла. ГьакӀ лагьана куьне авунач лугьуз са шей. Авунач ва, вопрос дуьз авурди кьунач, чак авурди. Зун авурди кьунач мумкин. Ахпа ганва, куьмек авунва, диде-бубайрикай куьмек хьана, са кьадарди. Чи муаллимри чан сагъ хьуй, коллективди, вири сад хьиз, гъиле-гъиле кьуна, и кӀвалахрик са еке кӀвалахар авуна чна. Ну, на территории месэлаяр ава, амма чна гьялда, самозаполнять. Абурун чна гьялда, дуьз хьи, михьиз, гьаман меслят, фадлавай проблема. Чна гьялда месэла, ам принципиальный месэла. Школа территория кӀанз жезвай инсан, ам инсанвал кучур инсан. Ну, школа территория кӀанз жезвай. Ну, гьахьтин барабар, вопрос пока. На что обращать внимание, на что ориентирует коллектив? Главный принципиальный вопрос. Её контроль, ваш контроль. Гьа, ада Индира Гаджибалаевнади атана, сифтени-сифте вад лагьай кӀвалда внутришкольный контроль, гьада диктовать авуна, гьада вичи подсказка авуна, гьам янвайди, и шей янвайди. Это облегчил наш труд. Вири аккуратно, ада вичи, ибур весь вичи, вот так, эти, аппарат, и шей, вот, видно, ибур, значит, герали, чехана вуна, вири. Нубатдин ахтармишзавай школа Агъа СтӀал Къазмайрин. За квез гузвай кӀвалахрикай рахан. Исятда школайра декӀарар дишегьлан гзаф школайра. Пластиковыяр авунва, чӀехи школайра типовой. Гьана гьикӀ ятӀани са ихьтин гуьзгуьяр акъатнава. Ян къачузвач, ян дегишарзавач. Бес квез лагьана. Ян дегишарзавач, бес им дуьз яни, я чан муаллимар? АтӀа ханвай гуьзгуьяр, муькуьбур, ятӀабур. Дегишар ханвайбур. Гьабур гуьзгуьяр амавач, гуьзгуьяр уже чкадал лугьузва. Шир ядайла ибур икӀ ядан бес, гуьзгуьри са пай кьуна. Дуьз я, ма душманди кӀвал туш кьван, квез яли куь кӀвал кьван. Школайра вообще вуч авуна? Чна ширер я. Ширер я, мад вуч авуна? Мад хос, хос, мад вуч авуна? Забор дегишар я. Им хьиз агална школа территория? Территория, охват авай территория. Уьквер авачиз йифиз са шейни чирзавач, аквазвач чна. Вучиз? Авач ма, экв авач. Наружное освещение. И кабелар ибур чна тухвана, чна даже пул жур эцигна, амма авуна маса ганва. Гьаятдин кӀанзава и по къецел патани. Им школа. Амма, Ласунич, и школа гьаятда частник вичиз газ яд хьана. Зан гьам лугьуз. Вучиз ихтиярда? Ихтияр им къарцун для кавунвай. Турама. 20 лет тому назад. По этому поводу и газовое хозяйстводиз переговоры фена, письмо яна кхьенва. Иниз Алимамид Ферзилаевични атайди. Ну, гьада лагьайвал, эту трубу можно, говорит, перенести. Не территория. Ханинал трактор, слушай, наведите порядок. И муч, и мусор гадардай чка я. Гуьгъуьнлай ахтармишзавай комиссиядин десте Герейханован хуьруьн Дибирован тӀварунихъ галай школада хьана. Мугьманрин десте школадин директор Малавудин Сафаралиева кьабулна. Чна классный помещение чи адалди къуватралди классный руководитель абур авуна чна. Чаз и коридорар ама, уже гила понедельник, вторник готов, пудкъан хьана чна куьтягьда абур. Квез шейэри пул шейни хьанач? Хьанач, гила шотиз. Яна, яна. Гила яна шотиз. Мад вуч авуна? Ахпа ина и ремонт косметический чна ийизва, куьтягьда чна где-то кьвед-пудкъан къене после понедельника чна завершаем. Территория чна абур авунва. АтӀа сал чна благоустроить, ну, уже емишдал къвезва къелемар. Вуч сана? Чна шумягъар яна. Шумягъар яна. Мад мумкин авани, ихьтин картуфар цада, ахьтин? Ахьтин яд авач, хозяйский чка туна? Поливной яд, а хозяйский чка чаз авазва, поливной яд авач. А шлангдалди са вучни йифиз. Вучиз, яд гила ава? Ана къвезвач, авач, михьи агакьзавач. Ам чаз чиз, ини михьиз авач, ам чаз са республикадин адалай ханав я. Аман туькӀуьрда лугьузва, гьакӀ хьанач? Мехачистка вун кӀанзава. Ну, квелай сус икӀ картуфар цана кӀан. Если ихьтин поливной яд хьайитӀа, кӀвалахар чаз чи къуват чавай жезва. Ваз и гилниди я пудкъан къене, муаллимриди я ремонт. Чи къуватдал маса кас авач. Отпускара ва абур. Отпускара хтана технический персонал уже хтана чкадал алазва. Классный руководитель экъечӀна абурни авазва, начальный школади, первый поток абур уже экъечӀнавайди я. Лагьана сразу авай туш, муаллимри гъилер гъакъажна кӀвалахзава. Ну, ваз ЕГЭ шумуд кас авай цӀи ахкъайбур? ЦӀи 10 кас. са шей ибур чна озеленитьна, маргилчи. Инал чка авайди чаз, ну, котельный къене патал. Пожарная служба постоянно штрафар эцигзава, вывести за пределы школы, ну. Гьана даже по круглый год. Ина зелень постоянно авайди. Продай им. Даже муаллимри чпизни, ну, конечно. Аялри кӀвалахзава? КӀвалах, только гьабурни кӀвалахзава. Гьукумат чкӀа авуна. Пинтаяр алай тир. Так. Ибур, ина чна стяжка заливать, заливать, ну. О, ну, ибур, наскальный крышу, шифера, чуна, я не знаю, вири. Ахпа и герек авачир ракӀинар, ибур чна заложить авуна. Ибур чна туна. Вири чна вот в ближайшее время и пуд дакӀарни кутун хъийизва. Има ида ибур куьтягьна шпака, и полный электричество гъанва. Ибур гила чаз иниз полдиз, конечно, са вуч линолеум или верин жеди, пол ятӀа кватар авач. Са вуч ятӀани расширятьна, даже душевой, муькуьбур хьайитӀа, хъсан спортивный. Физкультура са помещение жезва. Ина ахпа тренажёрный зал, ина теннисный стол, цикӀ помещение жезва, конечно, физкультуры условий нету. Гьадаз килигна эхир чун са секция нахъа. Ибур чур, исятда вуч, куь ава са вуч ийиз. ДакӀарар, чна заказ ганва, пока не хкудж. Герман Леонидович, ахпа и гадайрихъ гьисаб квай, ну, вуч кӀанзаватӀа, посчитайте. Просто ориентировочно, да? Крайне необходимо вуч аватӀа, гьам занятие тухун патал. ЦӀийи кӀелунин йисан гьазурвилерин ахтармишунар Герейханован хуьруьн Османован тӀварунихъ галай школадал акьалтӀарна. Ина гьуьрметлу десте школадин директор Мадина Гьажимурадовади къаршиламишна. Чун садра килигин дакӀариз. Вот, да, но хьанвай дакӀари гуьзгуьр ханвайбур хьана, я элкъуьрна хтахъ. Заз я не приму такие, потому что хидала, видимо, вот это вот рекье хана. Так, и шумуд дакӀар дегишарна? 14 дакӀар хьана, дегишарна, я? Бес дакӀарар дегишарна, и чарар куьне исятда илятда авуртӀа, ни и чкаяр куь гьикӀ аватӀа, гьар шда. Илязайди, вири илядайди. Я даже им сказала, вы знаете, высокие всё-таки окна, надо было сразу снять и поставить. Ну, гила чна иляда ма. Ибур къайдаяр сад хьи, ибур тушни, садбур хьтин аскӀанди, садбур кьакьанди сад хьи. Они разные все окна. Почему? А чпи форма. Они сами. А, вот здесь разные? Да, да, они сами разные. Видите, Нариман, что. Квез бес жедани абур, амукьдани квез гуьзгуьр? Ну, ничего. Ва амукьдайди жедач. Амукьдайди жедач, потому что вири ханвайди. Вири дегишардайди, конечно. Чна абур тунвайди, садиз рамкаяр иляна, ханвай туш са гуьзгуьна. Садиз иляна, гьабур акъудна, михьнани къулагай ширзад мад, старый же, это эски абур тир дакӀар абур. Чна хтуда. Чавай Адам Насимович, вири дакӀарар дегишар жезвач. Да, конечно, чна и ваш ичка дегишарда, ну, конечно, ичка дегишарда. Как са кьве-пуд йисан къене чун такьатриз килигна. Ахпа и сал, и багъ, ма, ина векь яна кӀанда сентябрь. Язади, яна, кукудра янвади векь ина. Я, исятда сентябрь ядал, им хкатнавай чка, и хкатнавай чка, им дуьз ама я. Мы, честно говоря, думали даже поменять, может, мы успеем даже. Дегишриз. Да, вот. Начальный класс. Начальный. Начальный класс, да. Первый класс это был? Первый класс. Ну, первый, второй. Сейчас же это где-то 48 детей будет. Что, первый класс? Первый класс и два класса будет. Да, 51, 51 нужен для трёх. 51 ребёнок нужен для трёх классов. 51, 48, Нариман Шамсудинович. Шаз тӀимил ава, шаз 40 детей было у нас. По району 28 аялдин тӀимил акъатнавай чаз предварительно. С помощью родного надо, чтобы, а то гузва руш аялар, это эксперимент хьана. Сифтегьан школадиз са хъсан муаллимриз эверна, чна гила английский яда предметда, математикада дорожная карта авуна, и вичи цӀийи кӀелунин йисуз алахъда месэлаяр ава. Гьа и сифтегьан школадин муаллимризни эверна хъсан тежриба авай. Ам дорожный карта кхьена, гьар вуч авуна. Гьабур чи примерно. Гьуьрметлу районэгьлияр, чи экскурсия школайрин куьтягь хьана, акьалтӀарна чаз къенин къекъуьнрин нетижаяр кьаз кӀанзава. Чи суьгьбетчи язва чи машгьур муаллим, алим Гьамидуллагь Исмаилович. Къенин югъ квез гьикӀ акуна, гьихьтин гьазурвилер ава чи школайра? Чухсагъул. Ну, вад лагьана кӀанда, и школа тӀвар кьурла за гьамиша лугьузвайди я. Чна бязи вахтара лугьузвани, чаз пул бес жезвач, заводар акъвазнава, ахпа хуьруьн майишат кӀвалахзавач, икьван, икьван кимивилер лугьузва чна. Гьикьван чна лагьайтӀани, бязи вахтара гьа пулни гзаф-гзаф физва, гьа рекьер тир, михьибур, гьабур вири герек шейэр я. Ну, эвелни-эвел чна вилик школа кутазвач, гьайиф хьи кутазвач. Гафарани лугьузва чна, вири патарихъай лугьузва, муаллимдин важиб, аялдиз ийизвай вичиз харж. Ибур вири чна эвелни-эвел сад лагьай чкадал эцигайтӀа, чи уьлкве, чи республика, чи район, школа гьамишанда вилик жеди. Гьайиф хьи, за гьамиша лугьузвайди гьам я, и школа тӀвар кьурла вири гафарай жезва, а карда лап тӀимил я. Районда гьич тахьайтӀа са 80 процентдин, 70 процентдин исятда авай чна кӀвалахзавай школаяр, са Игриханов совхоз авай школа, исятда са и школа квачиз, Кьасумхуьруьн школа. Амма абур вири атӀа 40, 30 лагьай йисара эцигнавай, ихьтин кирпичрикай, гьамани, гьикӀ лугьуда, накьвад кирпичрикай эцигнавай школаяр я. ЯтӀани за вад лугьун, чи муаллимри, директорри чпив жедайвал зегьмет чӀугуна, ингье къенепатай, вичиз ихьтин, ам авачтӀани, ихьтин акунар авачтӀани вичин адаз, школадиз, къенепатай муаллимри зурба зегьмет чӀугуна. Ингье ина агъуч атанва Алидхуьрелай, Алидхуьрелай Кьасумхуьре, Кьасумхуьрелай СтӀал-Къазмайра, гьана из Герейхан совхозда килигайла, къенепатай зегьмет чӀугунва директорри, аялри, ахпа диде-бубайри. Вучиз лагьайтӀа гьабуруз чизва вичин аял, рикӀ кузва аялдихъ, гьам 7-8 сят гьар юкъуз гьана жезва. ГьикӀ гьана тербия гайитӀа школада, гьакӀ жеда. Вучиз лагьайтӀа гзаф вахтара чна и законни кьабулнава, образованиедин закон. Гьайиф хьи, гьа законда тербиядиз ахьтин кьетӀен фикир гузвач. Вири гьа образование, образование лугьузва, са статья кьван авач гьа законда тербиядихъай лугьудай. Чна икӀ бязи вахтара гила ЕГЭ хьайила генани, ЕГЭ хьайила гьар диде-бубадин везифа хьанва, муаллимдин везифа хьанва баллар къачун паталди. Баллар къачун патал школадай гузвай абур чирвилер бес жезвач. Ада вучзава, эхиримжи кепекарни гана, кьазва репетитор, баллар хьун патал. Имани школада кӀвалах тавун масала я. Амма бегьем кӀвалахизвай школада репетитор кьун дуьз туш. Гана кӀанда муаллимди. Маса месэла я, муаллимди лугьудайвал я, заз акьван пул авач, заз акьван ви патарихъай хьайитӀани, гьа аялди акъвазна тарсалай гуьгъуьниз, вилик хьиз советский школа авайди, тарсалай гуьгъуьниз акъвазна, аял чир тахьай затӀ аваз хьана хьайитӀа, гьам чирна ам ийида. Гила муаллимдизни ахьтин зегьмет чӀугвадай хуш авач, им дуьз туш. Аялар гзаф вахтара чи аялар вуч я, ну, тербия авачиз акъатзава школада. Къе чаз авай, ина авай кимивилер вуч я чи арада авай, ибур за квез авайла, вири школайрилай башламишзавайди. Вучиз лагьайтӀа школада акъатзавай аял садни авач. Къени аялни школадилай, чӀуру аялни школадилай. За гьамиша лугьузвайди, и школа гьикӀ хьана кӀанзавани, и виликдай ам цадай тир, цан цадай тир. Цан цайила гуьгъуьниз ам ийидай, тум цадай тир. Эгер гьана агакь тавуна тум цун туна хьайитӀа, гьадаз экъечӀдайди чӀуру хъшар. ЧӀуру хъшар экъечӀзава. И школадин тербия тагай аялдин тербиядин чкада ихьтин чӀурубур акъат хьана, ингье ам тамуз фена, ам атӀа Сириядиз фена, атӀани ихьтинбур жезва. Гьавиляй заз генани лугьуз кӀанзава, диде-буба яни, вуж ятӀани, ну, прокурор яни, начальник милиции яни, глава администрации яни, академик яни, министр, вуж ятӀани, школадиз гана кӀанда фикир. Гьина хьайитӀани, гьина хьайитӀани, за исятда даже ингье лугьудайвал я, руководитель республикадихъ галаз совещаниеда авайвал я, 1 процент туш, 1 процент. Вири организацияри, бюджетный яни, вуч яни кӀвалахзавайбур, гьа адан образованиедин фонддиз перевод авун патал. 1 процент гьа вичиз къвезвай доходдикай. Тахьана хьайитӀа чаз къе пул авач. Ингье вуч лагьай гаф я? Къе къведалди за кьведра запрос авуна, садра запрос авуна правительстводиз, кьведра депутатри запрос авуна министрриз. Ай муаллимар, чна муаллимривай тӀалабни ийизвани, пака завай тӀалаб жезвач, вучиз лагьайтӀа за зад лугьузва: я Гамилахъ Исмаилович, зун виш я, заз гузвай и экуьнин, газдин, заз гана кӀанзавай пул заз къени ганвач. Сентябрдилай инихъди. Гьадан бинедаллаз кхьена за запросарни. И эхиримжи сессияда 9 лагьай июндиз, гьанални глава республики Рамазан Гаджимурадович лап зурба критикадик кутуна гьабуру, гьа пулар гузвач лагьана. ЯтӀани къени арадав физвач. Гьавиляй ихьтин кимивилер чаз ава. Школайрин патахъай лагьана хьайитӀа. Исятда чи ана хуьрера и школаяр амукьун дуьз туш. Ихьтин школаяр амукьун дуьз туш, вучиз лагьайтӀа икьван агалкьунар хьанва, икьван техника вилик фена, вири фена, чун къени 30 лагьай йисара эгер пожарникри, санэпидстанцияри гьикӀ лазим тирвал килигайтӀа, а школайри абуру ихтияр гудач. Дагал аялар гьатта куьчеда чара твазва, им дуьз туш. ВатӀа, ана, Кефер патара са шумуд школа хьанва, икӀ хьанва. Гьавиляй генани зи мурад я, зи фикир я, школа лагьайла садан кьулухъ пад кьуна кӀандач. Гьавиляй ида в целом, гьа зи килигайла обстановкадиз, кӀвалах муаллимри, директорри хъсан тухванва, гьазурвални акунва. Ине партияр, цӀийи ихьтин партияр ава, гьа куьне кьиникьяй зданиядиз кӀеда. Ну, ахпа вирилайни кимивал гьим лагьана хьайитӀа школайра ква. Ингье 30-40 йис я зун гьи школайриз къвез хъфиз. Са йисни авай туш зун Дефер школадиз. Гектар чил гала анихъ. Гектар чил гала, гектар артухна гала школадихъ. Ну, пул авач лугьузва. Яда, пул хьун паталди, гьана са къелем акӀурнатӀа, са шумягъ, гила башламишиз акӀуриз. Гьихьтин багълар хьанва, са затӀ цуз, я теплица я, гьана кьве кепек къачуна жуван са аялдиз авачир ая, учебникар къачу, ийизвач, иман дуьз туш. Иман дуьз туш. Иман пул кӀанзавай кӀвалах яни, гьана труд тарсар ава. Авачиз хьайитӀа гьар юкъуз жуван муаллимди хьуй, муькуь хьуй садра, диде-бубади атана куьмекда, ихьтин кӀвалахар ийизвач. Гьамиша чна лугьузва: пул авач, пул авач, пул авач. Пул гена за квез авайла къведайдакай кӀани женгида четинзава, чаз чизва гьикӀ аватӀа, международная обстановка, уьлкве гьикӀ аватӀа. Ну, гьавиляй чавай аялриз дарвал гана, чав жедай кӀвалахни тавун, им чаз закондай гаф датайтӀани, Аллагьдин амидай туш. Эхир Аллагьдин чаз жаза гуда, эгер чна аялар исятда авайвал килигна, чи аялриз хъсан знанияр жезвач. Вучиз лагьайтӀа чна муаллимдивай тӀалабна кӀанзава, тӀалабун патал за адаз са условияни гана кӀанзава, адаз зарплата бегьем гана кӀанзава, адаз ингье мад сокращенияр физва, ихьтинбурни ава, муаллимар артух хьанва, виликдай хьиз ахьтин авторитетни адаз гьайиф хьи амач. Ахъайзавай специалистар ана институтра, ну, за квез авайди лап зайифбур. За фикирзава, ингье гьина гьатна лугьузва, 67 йис хьайитӀа второе отделениеда ана лугьузва директорди, 67 йис хьайи муаллим пенсиядиз физва, атӀа фира, дуьз я. Ну, за фикир ана кӀанзава хьи, ана къвезва са частный кӀвале институт диплом къачуз сад. Бес гьадавай гьана тарс гудани, аялриз туш. Ни гуда? Хабар кьуна чна, са ана эксперимент тухвана медицинский институтда и педуниверситетда, и государственный университетда. Выпускник пятый класс кӀелзавай, пятый курсуни кӀелзавай студентривай хабар кьурла, врачриз, квез гьикӀ хъсан я, куьн, амма квез духтур куь лечить авун паталди, квез сагърун паталди, квез куь хьтин духтур, куь кехил, куьне амуна кӀандани, сагъарна кӀандани, или куьне вилик 90 лагьай йисара куьтягьай врач я? Или лагьана, муаллимар хьана хьайитӀа, куь аялар лагьана, тарсар квез ни гана кӀанда лагьана, 90 лагьай йисара куьтягьай муаллимри гана кӀанда лагьана, или гила куьтягьзава? 95% студентри лагьана, чавай лагьана, чалай лагьана, гьабур хъсан, гьабур чуьлуь сагъарнавай лагьана духтурри, гьабур тарсар гурай лагьана. Бес иман ингье ахпа, ам кьадар лагьайтӀа, кьадар лагьайтӀа, ахъайзавай абуру, институтра ахъайзавай гзаф кьадарла артух. Зун декан тирвайди я, 20 йисуз декан хьана филологический факультетдин. За еле-еле кӀватӀзавай тир вири республикада грамотный сочинение кхьидай 75 кас. Бес тежез 60 кӀватӀайла, кьвед атайбурукай килиг хъийиз, пудариз кьабулайди. Къе филологический факультетдиз кьабул ийизва агъзурралди инсанар. Агъзурралди ахъайзава. Я са ери авач. Ери авач. Гьавиляй генани фикир ийиз кӀанзава, генани лугьуз кӀанзава, зи постоянно заз маса фикир хьайи кас туш, алани гъейри, дидед чӀалар лагьана. Дидед чӀаларал атайла вирида зун мад лугьузва, зун квез зи пешекар зи урус чӀалай. ЯтӀани за лугьузва, эвелни-эвел урус чӀал вилик кутуртӀани, кьулухъ галаз атана кӀанда дидед чӀал. Хуьруьн аял дидед чӀал авачиз тербия гуз жедач. Я адаз чӀехи-гъвечӀи чир жедач, я адаз диде-буба чир жедач. Урус чӀал чир хьурай, урус чӀал галачиз чавай са затӀни жедач. Ну, дидед чӀалал мешать ийизвач хьи, бязи докторар, профессорар, заз гьа, даже чиновникар ава зурба, министрар жезва, бес чаз дидед чӀалар герек авач, абуру мешать ийизвач аялриз урус чӀалай, математикадай хъсан баллар къачуз, тапарар. Баллар къачун паталди гьадаз герек тир сятер авайди, урус чӀалазни авайди, муькуьдизни авайди. Аял чан акъудна сятер артухарни жедач. Гьавиляй кӀвале, хуьрера ахьтин ам авач, шегьерра. Шегьерра 10 процент аялар шегьерда ава, 10 процентдиз ам чизва, дидед чӀал рахазва. Вучиз лагьайтӀа урус чӀал рахазва кӀвале. Гьам чин тийидайла, гьавиляй къе чаз тербиядикай рахазва. Дидед чӀал чин тийизвай касдиз я вичин диде-бубани чир жедай туш, я вичин мукьва-кьилини чир жедай туш, я вичин хуьрни чир жедай туш, я вич акъатай мугни чир жедай туш, диде-бубади сувни рикӀел аламукьзавач, я гьада вуч лагьанатӀани гьамни амач. Гьавиляй заз лугьуз кӀанзава, школадиз чна вирида, гьикьван четинвилер хьайитӀани, чи фикир гана кӀанда гьамишанда. Ну, гила чун мад хквез жеди, за гила исятда хъфена кӀанзава августдин совещание республикада жеди. Ахпа чун мад хтана, мад килиг хъийиди, чаз аку кимивилер, и совещаниеда са неделя чна тухуда совещание районди, и кимивилер гьикӀ арадай акъуднаватӀа, чун мадни килиг хъийиди. Авайди лагьана кӀанда килигайла, за директордивай хабар кьазва, квез районди куьмек гузвани. Вирида лугьузва, чаз краскайриди, муькуьбуруди, муькуь куьмек гана лугьузва, вичидалди. Ингье анал юкьван школади, Кьасумхуьруьн юкьван школади лап зурба ремонтар ава, плита тир, муькуь тир. Это и дар вахтунда районди вичи асфальт ийидай чка ава, им са зурба куьмек я. Патарихъай, а так, ава килигун, и муаллимрин, директоррин, и руководитель районрин, ибур чилишмиш акурла, так рази я, ма Аллагь рази, гена чна гуьн-гуьн тада школаяр. Сагърай, сагърай, чан сагъ хьуй.